Eccomi qua. Ma scusa, digame i fati. No. Ma ti sa perché se ciama Osei Scanpai? Ah, no ghe ne go la minima idea. Più o meno, no? Perché na volta gera solo i richi che i magnava, solo i richi che ndava a caciare o che... Go capìo. Gaveva qualchedun che ndava a caciare i osei. Go capìo. E mentre i poareti i se rangiava co la carne, co quel che i podeva usare. Capiso. DDT, DDT, scatolame col DDT, el poame co a varechina, camomia co l'anfetamina, come farè sensa purè, ragni e scorpioni girai a flambè, che si paravano i parpalboenta. Alora, i colori de... E ciò, cusì vien fora anca i colori bei, ti vedi? Ah, xe invitante. I to colori, no? Xe la bandiera de giamaicana. Esato, esato, i soliti colori da reggae. Varda che belo che xe vegnù fora. Colori rasta. Esatamente. Alora, deso ghe ne faso anca un altro, cusì capì imediatamente de cosa che se trata. Varda qua, queste xe opere d'arte, vedi? Giusto? Giusto. Quei che se magna e che no se contenta, gnente in ordine, tuto fora posto, menarosto, qua el fumo xe più bon del rosto, menarosto, i se ga fato fora da Calabria al Trentin, tuto el grande na nasion e mi me priva de un panin, i vole a percentual par spianare a Val d'Aosta, eco i vostri cochi bei, quanto che i ve costa, gnente in ordine, tuto fora posto, menarosto, qua el fumo xe più bon. Go fato anca na bona roba. Sì, però, che sboro sta produsion de barache. Nove puntate del Menarosto, tuti omini. Mai na dona, mai na mona, mai una, mai na mona. Oi! A posto so. Cosa xe? Contento deso? Più o meno sì. Varda, varda cosa che xe qua. Venesia dei miracoli. Cosa ve pare? Banda de menarosti. I wanna be loved by you, just you, nobody else but you. I wanna be kissed by you alone. I couldn't aspire to anything higher than to feel the desire to make you my own. Pa-dum, pa-dum, pa-doo-dee-dum, pooh! I wanna be loved by you, just you, nobody else but you. I wanna be loved by you. Pa-diddly-diddly-diddly-dum, poo-poo-pee-doop. Menarosti, e questi gera i famosisimi osei scanpai. E quindi, vardè che mona che ve go portà ogi. No podè miga lamentarve, eh. Xe a prima volta che ve porto na mona in carta e osi. Statevi bene, menarosti. Pu, pu, pi, du. Gnente in ordine, tuto fora posto, menarosto, qua el fumo xe più bon del rosto, menarosto, gnente in ordine, tuto fora posto, menarosto, qua el fumo xe più bon del rosto, menarosto. TTP, TTP, scatolame col DDT, el poame co a varechina, camomia co l'anfetamina, come farè sensa purè, ragni e scorpioni girai.